amigos, bienvenidos a un nuevo vídeo. Mi nombre es Miguel y esto es El Rincón de tu Casa. Bueno, en este vídeo nos vamos a centrar, ¿vale? Este vídeo me lo pidió pues bastante gente, ¿vale? Sé que este vídeo no va a ser para todos porque, bueno, no todo el mundo tiene una motosierra, pero la gente que la tenga, hay mucha gente que la tiene y no sabe afilar la máquina con una lima, ¿vale? Se llevan a sitios pues donde las afilan con las máquinas. Y con la máquina, pues la verdad es que queda muy bien afilada, pero también hay que saber afilarla bien. Si no te la afilan bien con una máquina, también te pueden fastidiar mucho los dientes de la cadena, ¿vale? Y estropearlos. Entonces lo que vamos a hacer es afilarlo simplemente con una lima. Vais a ver que es fácil, pero hay que saber hacerlo, ¿vale? Nos vamos a centrar en yo os voy a enseñar cómo yo la afilo y el paso más importante que vamos a tener a la hora de afilar la máquina. Os voy a explicar más o menos cómo se va a afilar el diente de la máquina. Y lo más importante que tenemos que hacer con una lima, ¿vale? Que no lo explican en todos los vídeos que yo he visto, pues hay una cosa que es importante y no la explican. ¿Qué es? Pues cada vez que se afila el diente, esto es metal y esto es metal, ¿vale? Pero tiene que soltar virutilla. Para que un diente de una máquina esté afilado, ese diente hay que hacer fuerza y tiene que saltar virutilla. Tenéis que notar cómo afila el diente. No vale de nada hacerle así, vale, darle una pasada, dos pasadas. Esto no sirve de nada. Mucha gente la afila así y no le hace nada. La máquina, el diente vale simplemente con afilarlo, darle una pasada, dos pasadas, dependiendo de si la lima está más nueva o está más vieja. Esta ya está un poco usada, vale. Cuanto más nueva sea la lima, mejor nos va a afilar. A lo mejor con una pasada simplemente nos llegaría. Bueno amigos, es muy recomendable usar guantes, ¿vale? Porque nos podemos estropear las manos. Es fácil que esto, al estar afilando, que se nos vaya una mano y darle contra un diente, vale, ya no es la primera vez. Entonces debemos de siempre usar guantes, ¿vale? En la medida del posible, si tenéis cualquier tipo de guantes, pues es muy aconsejable. Bueno, pues nada, vale, empezamos a afilar los dientes, vale, como os decía antes, veis aquí las líneas, vale, yo la estoy viendo, no sé si se ve en la cámara, y este es el sentido que le tenemos que dar al diente. Entonces, al estar viendo la línea, podemos perfectamente afilarla. Vamos al diente, y en todos los dientes que tenemos aquí, tenemos una pequeña línea, aquí nos indica, veis, hay una línea ahí, nos indica el tope máximo que sería del diente, que sería hasta aquí, sería lo máximo que podemos afilar el diente, ya el máximo. Y también nos indica la dirección que debemos de afilar el diente. Entonces, pasamos a afilarlo lo que os dije antes, ¿vale? Cogemos la lima, la ponemos en posición, miramos para la línea que tenemos en el diente, ¿vale? Y cogemos la misma posición que nos indica la línea. ¿Veis? La línea que nos marca el diente, que hay una línea ahí marcada, sería esta, y la línea, la lima la pondremos en la misma dirección, ¿veis? Vale, esta sería la línea, tenemos la lima para que veáis, no podemos hacer así ni hacer así, sino en la misma dirección, vale, aproximado. Entonces cogemos la lima y ahora hay que coger y hacer fuerza, ¿vale? Hay que darle con el cuerpo y hacer fuerza, ¿vale? Tenemos que afilarla así, de una pasada, dos pasadas y hacer fuerza, ¿vale? ¿Veis cómo se va desbastando el diente? Esto va soltando la virutilla de afilarla, y si no suelta esta virutilla, esto no estaría bien afilado, ¿vale? Tenéis que notar como el diente va soltando esa virutilla. Calcáis, hacéis fuerza, ¿veis? Una pasada, dos pasadas. Haríamos lo mismo por todos los dientes. Allá. Vale, lo que os decía, vamos en dirección del diente, intentamos desbastar los dientes en la misma dirección y con la misma profundidad del diente, ¿vale? Mirando siempre la distancia que nos queda del diente a donde nosotros acabamos, que nos quede más o menos siempre por igual. Perfecto. Vale, vais viendo cómo esto va soltando una virutilla. Vale, simplemente hacerle una pasada, dos pasadas, no hace falta demasiado.
enseñar un poco la virutilla, que os decía que es muy importante. Yo recalcaría que es casi lo más importante que tenemos para afilar la motosierra, sabiendo toda la dirección que tenemos que tomar en los dientes, basándonos en esas líneas que nos marcan y todo eso que os expliqué. Pues después el paso más importante para afilar la motosierra es este, ¿vale? Tenemos que ver cómo nos suelta esta virutilla, afilar los dientes, y nosotros mismos vamos a ver cómo nos está desbastando el diente. ¿Veis mi dedo? Pues esa virutilla del metal es la que tiene que soltaros. Si no suelta esa virutilla, no la estamos afilando, ¿vale? Muchas veces se rompen limas, se llegan a romper limas afilando las motosierras porque hay que hacer fuerza y el diente tiene que quedar perfectamente afilado. Vais a ver que en una pasada o dos pasadas que le deis ya vais viendo cómo se va desbastando el metal del diente. Y bueno, nada más, venga, vamos allá. Aquí os enseño un poquito cómo han quedado los dientes. Podéis ver más o menos que todos están desbastados por igual, que era lo que intentaba, por eso a algunos le daba pues un poquito más de pasadas que al otro. Vale, vemos la línea que nos marca el diente. Vale, esta cadena ya está un poquito pues desgastada, pero bueno, nos vale. ¿Veis? Intenté igualar un poquito los dientes para que lo que os decía antes, que no estén unos más grandes que los otros. Vale, vemos aquí la línea que nos marca. La distancia entre unos y otros más o menos tiene que ser la misma, o por lo menos que sea similar. También es importante deciros, vale, que en los dientes, cuando desbastemos los dientes, fijaros que todos los dientes tienen que estar con el mismo desbaste, por eso se le da dos pasadas, por eso se le da una pasada a cada diente, dos pasadas a cada diente, tres, las que vosotros queráis o consideréis necesarias para que el diente esté afilado. Pero en todos por igual, porque si nos quedan unos dientes más largos y otros más cortos, o nos queda un lado de los dientes, tenemos que hacerle primero por un lado, después le damos la vuelta a la máquina y hacemos los dientes del otro lado. Si nos quedan los dientes de un lado más largos que los dientes del otro lado, lo que va a hacer es que la máquina al cortar nos corte de lado. Vamos a ver, si la máquina nos corta de lado es porque los dientes de la máquina no están afilados igual, unos son más grandes y otros son más pequeños. Eso es lo que tenéis que vigilar en eso. Ahora vamos a ir al talón de profundidad, venga. Después, con respecto al talón de profundidad, ¿por qué se rebaja el talón de profundidad? Que sería este, que está aquí. Vale, serían los talones de profundidad. Es que están un poquito rebajados, los 0,6 que hablamos. Pues este talón de profundidad, ¿por qué se rebaja? Pues porque los dientes de la motosierra van de mayor a menor, van en descendencia. Vale, entonces, claro, este diente antes era más alto. Aquí, cuando es nuevo, llegaría más alto. A medida que se va gastando, se va bajando el diente. Entonces, como se va bajando el diente, nos va bajando la distancia del talón de corte. Entonces, aquí tenemos que rebajarlo por ese motivo, simplemente. Bueno, pues nada, venga, seguimos. Bueno, el talón de profundidad, vamos con él. Para eso necesitamos, vale, un aparatito más o menos que nos marque la profundidad del talón. Vale, que sería, bueno, hay varios modelos, pero pues este sería un modelo que nos vale perfectamente, vale, y una lima plana. Entonces lo que tenemos que hacer es, bueno, antes de eso hay gente que rebaja el talón de profundidad demasiado, otros no lo rebajan nada. De hecho, hay gente, y yo entre ellos, que casi nunca se rebaja el talón de profundidad. La máquina te va a cortar más o menos bien, pero no te cortaría tan bien. Entonces, depende un poco de lo que quiera cada persona. Lo ideal que se debería hacer, pues sería que el rebaje que le vamos a hacer al talón estaría en 0,6 milímetros. Para eso nos lo va a dar pues el medidor de profundidad. Lo que vamos a hacer para rebajar el talón perfectamente sería ponerlo aquí, vale, esto lo ponemos encima del diente, vale, hay varios modelos, este sería así y este sería el talón de profundidad, lo vemos aquí. Entonces ponemos encima del diente y aquí le pasaríamos la lima hasta rebajar ese talón. Vale, iríamos así, diente a diente. Vale, pasaríamos la lima, iríamos para atrás y esta sería la profundidad exacta para rebajar el talón de profundidad. ¿Qué pasaría si se le da demasiado rebaje al talón? Pues lo que pasaría, si se le da demasiado rebaje al talón, es que ya nos pasaríamos de ese 0,6 milímetros. Entonces, ¿qué pasa si nos pasamos del 0,6? Pues
si le rebajamos demasiado, el diente va a trabajar mucho más de lo que trabajaba, va a coger más diente de lo que debería. Entonces eso, dependiendo en qué leñas o lo que cojas, te puede dañar mucho el diente, te lo va a torcer el diente, te lo va a deformar. Por eso es importante pues que no sobrepase mucho esos 0,6 milímetros, que es la distancia ideal para que el corte del diente de la motosierra sea perfecto. Si no, nos deformaría muchísimo el diente. Y bueno, yo creo que sabiendo esto, ¿vale? Que de afilarlo, que os tiene que soltar virutilla, es muy importante que suelte la virutilla, que notéis cómo se va desbastando el diente. Eso es lo más importante para afilar una motosierra. Y sabiendo esto del rebaje del talón, el que quiera rebajarlo y el que no, perfecto, yo creo que con eso no necesitaríamos ninguna máquina para afilar eso, simplemente con una lima. Veis que es sencillo, ¿vale? Si lo ponemos en un torno, pues muchísimo mejor para aguantarla en un torno, cuanto más sujeta esté a la máquina, pues mejor. Y nada más, yo creo que con eso todo el mundo podría afilar su propia motosierra sin gastar dinero extra y os quedaría muchísimo mejor. Bueno amigos, nada, con esto me despido de todos. Sé que este vídeo no es para todo el mundo, pero los que tengan motosierra lo van a agradecer, ¿vale? Bueno, lo dicho amigos, espero que os guste el vídeo. Si ha sido así, pues dale un like. Y nada, nos vemos en el próximo vídeo. Dejar los comentarios, si le quiera dejar un comentario puede hacerlo. Tenemos un vídeo en el que aprendimos a dejar comentarios. Y nada más, nos vemos en el próximo vídeo amigos. Venga, un saludo, chao chao.